Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na yom, zoo siab hnub kuv rov qab tig los nrog kuv sib qaib ua si thiab yom. Xws li tus no ces yog tus kuv twb muab thaij rau nej pom lawm, tus ces yog ib tug lau qaib ej na cov phooj ywg na. Ho tus poj pem ces kuj yog ib tug poj qaib uas nws ntaus zoo heev thiab yom. Tus pem ces yog cov poj qaib uas nws, cov poj ntaus uas nws ntaus nws qhaib ti ti xwb na yom, nws tsis yog qhov qaib uas nws ntaus nws nrug na yom. Caj dab ces yeej cuam kiag cuam kiag xwb na yom, thaum ncaws na yom ces yeej cuam kiag cuam kiag uas nws ntaus ti ti xwb. Tus poj qaib ces yog ib tug poj uas qis tsawv xwb na yom, nws kuj tsis siab pes tsawg tiam sis nyob rau ntawm kuv cov poj qaib sib ncaws ces tus no yeej yeej tag xwb yom. Cov yeej ntaus tsis yeej tus poj no yom, ntaus tsis yeej tus poj no li. Ces tus poj no ces zam no kuv muab tso nrog tus lau qaib ej uas nws twb noj peb qaib no na cov phooj ywg na, tus nej tab tom pom na yom. Tus poj pem ces yog cov poj qaib uas cov cev yiag yiag xwb thiab na yom. Ho tus lau no los kuj yog cov qaib, nws kuj yog cov cev yiag yiag na cov phooj ywg na. Hauv qaib sib ncaws no ces nyias kuj nyiam nyias lawm thiab, tiam sis ces nyob li ntawm kuv ces kuv nyiam cov qaib uas nws cev kheej thiab cev muaj ntsis yiag yiag no na yom. Lub sij hawm no ces thiaj tsaus ntuj na cov phooj ywg na. Kuv muab thaij me ntsis no rau peb saib xwb, txawm tias tsis pom tseeb los sawv daws lam saib na yom. Tus qaib no ces laus na, tus qaib no ces twb muaj 5 xyoos yuav mus 6 xyoos na yom, thiab tiam sis yog ib tug lau qaib uas kuv nyiam kawg thiab ces kuv thiaj muab tu tseg txog tav no xwb na. Qaib laus ces ib zaug kuv tseg ntaus poj lawm xwb. Yeej tsis muag li no yom, tus lau ces muab tseg ntaus poj xwb. Twb muaj 5 xyoos na yom, 5 xyoos ntau me ntsis twb yuav mus 6 xyoos na yom, tus lau qaib no yom, qaib laus lawm.